Ya amatallah. Nda lenki kotan xanu an da. Pour nan taxundi xo yaxalle ma sumoxo nan katu wosinanda ke sun xasono. Xa Alla ma kita lenki kotan kane. O ga katta ke tallagare be sasa. Nda kanuye do jote kitin sondomen noxo. Mane ɲi birantaxundi, mante ɲi birantaxundi. Xa gelle bire ngana gilon taxu tankenga. Nga wosi be to xanda na kenya dudangani gesundi fo i kattan kamanga. Gellin ke dan naxu gana lato me sababu wano ga kiɲene me moxo be. Ken sababu ni mani xay honnan siraxundo hinnan taxundo suturando moxo moxon taxu. Wona simme Alla joncigi moxo sirenda. Ken na ɲo kuda sababano tintandime. Amma fofu gano do Alla na xalla tondime. Duna kille suntadi kebe gando an kaman tintandini me. Maga dange tubu mani kote. Daru soro benu ga dangan kani biranto noxo. Igi xilli mungunton do jahilinu do sankunto. Fi bane kebe gadi di kaman na xalla tondime ken na maxan xa kita. Ken toxo ɲagani duna. Duna toxo suntayi. Maga dangi biranto maxan kutundana. A gana ɲa ndan kama ngana lato me a yagaranda nda tundi me. I wallo na yetu irame noxondi birantaxu nda maɲi nan kuyi kunŋa i me ngarno kun yetu irame de. I wallo no silafanda noxondi ma setu fo noxondi kebe birantaxu nda nga bay kuyini kebe. Soro benu xa ga ken silafanda moxon cirondinanda. I ga kun yetu irame ragana na kutanda. Na moxon cironda ɲi kuɲa xilli nanti hasidu ɲani an dangani birantaxundi. A ɲi kuɲa xilli nanti xonnon ni an dangani birantaxundi. Kuɲa ɲana i ga ken cilafanda moxon cirondini. I ga ken setu fo moxon cirondini. I ga ken kasanke moxon cirondinanda. Ken kotanga kine kamanneyi. Alla nta gilli nan sigi illa bi amri min Allah. Alla nta gilli nan taxu illa bi amri min Allah. Alla nta sefene illa bi amri min Allah. Ya amatallah. Na kebane a tu yaxalle maxu na hangalla ba wosinanda kebe birantaxundi. Nga sagini xadi nga ngongolo. Maxa ɲa yemme nga kebe a fatantiye nda sondome nga kamma xolli ke xa xalle fete. Ke misale nga na konanda, an ga soxo fonu kubenu tippi ɲiɲe noxo. Ɲiɲe ɲana tampiye ŋalla. Ɲiɲe ɲana tora ŋalla. Amma an ke ngana tunu dimma be mana hangana sage katan ke ngana yiga. Ay ge falle dimma be an na daga saxuni ɲiɲen kamma xadi. Amma an xa fatantiyen na maxa ɲanda sababu. An ga xidimana birantaxundi. An ga ragana an ga fofo murunu kattayi. Xa kumbane kuɲa ga ɲana ndangani suwanga jahannaba yimbingere noxo. Kuɲa ga ɲana ndangani sababu i gan fatantiyen mo mancu logono. Alla ganta hataji na suwa murandangani. Pour na kuntaxundan kana an fatantiyen da. Illa maga dangi fatantiye kebe ga ɲanga duna do xolli ke. Sondomu benu ga ɲanga xolli ke. Kuɲa lini ɲandangani suwanga jahannaba yimbingere ndi. Ya amatallah, nke dan naxa yaxu, gelli an kinu nga ma taxu nke dan naxa, ɲampa maxati Allah haqqu benu gindan naxa birantaxundi.